dirisa dia hema bohle ba mo tshepa ba mo rata ba ya hema itsitsile mathata le dikotsi ka hema matane ha sa a re leka ka mo sheba ebe o mo tonela mahlo ba mo tsheha ebe o ka moha ka jwale wa baleha bana ba hae bohle le sa lona ba teka hoba ditabole tsa rona modimo wa diteka ha na tse hore na jwale ba ya kgena ha re kgothaleng hoba rona re ya phela fela ba bile ba longolisa a ba phela kankane ba ba mo sitisa attitude a se o ntshwarela ho mo rekisa a re ka tjhelete mohlomong o tla iphedisa a tswa a ba rera ho iphisa morena wa rona a hana lebitla a tswa ke ena o wa phedisa re ka phela ha monate a re